Está fuerte la lluvia. Ahí está el nido de golondrinas. Anda la golondrina mamá. El asusto. Viene a resguardarte del agua y la asusto. Y se regresa. Pobrecita, se anda mojando. Con aire, está con aire la lluvia. Bien fuerte. Ya casi se está corriendo en la calle el agua. Nomás el chorrón. Mira nomás el chorrón. Bien fuerte. Pura bendición la lluvia. ¿Sí o no? Está fuerte.